Buenas tardes, mi nombre es Jainer Rosero, estudiante de la carrera de medicina de la Escuela Superior Politécnica Chimborazo. En esta ocasión les vengo a presentar la técnica de auscultación de tórax. Para hacer la técnica o la auscultación de tórax anterior, se puede realizar en tres posiciones, la cual la posición anatómica, la posición del cúbito sedente y la posición del cúbito supino. El siguiente paso que vamos a realizar es trazar imaginariamente las líneas que van a delimitar anatómicamente los lóbulos pulmonares para guiarnos en la auscultación. Primero debemos tomar como referencia el proceso xifoides y luego de ubicarlo debemos trazar una línea diagonal desde el proceso xifoides hasta la línea axilar anterior, derecha e izquierda. Es decir, desde esta parte donde se encuentra la apófisis xifoides hasta la línea axilar anterior derecha y continuamos con nuevamente desde la apófisis xifoides hasta la línea axilar anterior izquierda. Estas líneas imaginarias nos ayudan a delimitar las divisiones lobulares del pulmón. Y como bien sabemos, el pulmón derecho posee tres lóbulos, por lo cual tendremos que trazar una nueva línea, la cual va a ser horizontal, en el cual en esta zona se encontrará el lóbulo medio del pulmón derecho. Por último, vamos a trazar una última línea imaginaria que va a ser la línea basal globular, la cual se va a encontrar por esta parte de aquí. Y a continuación procedemos a hacer la auscultación. El primer punto de auscultación se va a encontrar entre la unión en la parte supraclavicular o en la fosa supraclavicular. Y procedemos con la auscultación. Es importante que debemos comparar los sonidos tanto los sonidos de la parte derecha como los sonidos de la parte izquierda. Respire, por favor. Respire. El siguiente punto o el segundo punto de auscultación se va a encontrar por debajo de la línea media clavicular, es decir, en esta parte de aquí. Respire, por favor. Respire. El punto 3 lo ubicamos entre los lóbulos superior derecho e izquierdo. Respire. Respire. El cuarto punto se ubica sobre el lóbulo medio derecho y el lóbulo superior izquierdo. Respire. Respire. El quinto punto se ubica inmediatamente por debajo de la línea mamilar, aproximadamente en el séptimo espacio intercostal. Y en esta región ya se van a poder auscultar lo que son los lóbulos inferiores. Respire. Respire. El sexto y último punto se va a encontrar lateral al lóbulo basal aproximadamente a la altura de la línea axilar anterior. Respire. El siguiente vamos a la valoración de tórax posterior. Esta auscultación o la valoración de tórax posterior se puede realizar en dos posiciones, que va a ser la posición anatómica o la posición de decúbito sedente.
Es importante identificar lo que es el área interescapular, y debemos recordar que el lóbulo medio no se puede auscultar en esta parte, esto en el pulmón derecho, ¿no? Los pulmones, por posterior, se debe trazar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas para demarcar la zona interescapular, es decir, esta zona de aquí. El primer punto de auscultación se va a encontrar en T1. O a nivel de T1, es decir, esta zona de aquí. Respira, por favor. Respire. El punto 2 se va a ubicar entre T2 y T3. Respire. Respire. El punto 3 lo vamos a ubicar en T4. Y a partir de aquí se puede auscultar el lóbulo basal. Respire. Respire. El punto 4 se va a encontrar entre 5T y 6 a nivel de T7. Respire. Respire. Y el último punto, es decir, el punto 7, se va a encontrar bajo el punto 6 por T9, pero por lateral. Respira. Roce pleural. Este sonido es muy similar a lo que es el roncus, pero no desaparece después de que el paciente tose. Se puede presentar tanto en la inspiración como en la expiración. Es audible en los ápices pulmonares y en los espacios interescápulo-vertebrales. Este ruido se puede asociar a pleuritis, neumonía y embolismo pulmonar. Las sibilancias se escucha muy similar a un silbido, a veces aparece como un quejido o un sonido muy agudo. Generalmente desaparece durante la aspiración. Se puede escuchar en el ápice pulmonar izquierdo, en el espacio interescapulovertebral derecho y en las bases pulmonares. Este ruido se puede asociar con asma alérgica, EPOC, neumonía, bronquiolitis y reacción alérgica. El roncus se escucha muy similar a lo que es un sonido de un ronquido. Aparece en la inspiración como la expiración y desaparece cuando el paciente tose. Este ruido se puede escuchar en lo que es en los ápices pulmonares y los espacios interescapulovertebrales. Se puede asociar
con asma alérgica, bronquitis crónica, bronquioneumonía, tuberculosis pulmonar, bronquiectasias y reacción alérgica. Los ruidos crepitantes se deben a que existe agua o algún otro tipo de líquido dentro de los alvéolos. Este ruido va a ser muy similar al de un vaso con agua ingresando un sorbete y soplar. También puede sonar como pisar hojas secas. Este ruido se presenta a la altura de las bases de los pulmones en ambos lados y de acuerdo a la presencia de líquido puede significar su diagnóstico. Si presenta agua, se puede deber a una insuficiencia pulmonar izquierda o enfisema pulmonar. Si existe sangre, puede deberse a una tuberculosis pulmonar, cáncer de pulmón o embolismo. Si existe pus, podrá significar que existe neumonía o bronquiectasias.